Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Isiginnaartut, isiginnaarluarisi maani Inussivimmi ulluni makkunani nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit ingerlanneqartut maanna malinnaaffigalugu aallartissavagut. Tassa maani Nuummi assigiinngitsunik unammiuaarnerit ingerlanneqarput Ikaninnguaq timersortarfiup aappaani suloqarnermi nunatsinni pissartanngorniuttoqarpoq. Taavalu tiffartillualaarutta aamma Quassussuarmi sisoraarlutik nunatsinni pissartanngorniullutik. Uanilu malinnaaffigisassagut tassaapput volleyballertut arnat Maniitsuminngaanneersut Tasiilaminngaanneersullu AVE aamma TVK. Maani peqatigiissavara Steffen Silassen tamassa. Qujanaq. Tassuuna unammineq malinnaaffigisassarput aallartinnaqaaq, taamaalilluni TVK siulliulluni pointinnappoq. Jap, tassa uku unammersuarnermi ingerlanerini imminnut tamarmik marloraarlutik unammisussaapput, taavalu siullermik unammersuarnerit ingerlanerini arnani KTVE siuttuuvoq, tullersortigalugu AVE, pingajuulluni TVK, taavalu kingulliullutik PVL. Tassani imminnut marloraarlutik unammisussaammata tamakku ullumikkut aallaqqaataani aallarteqqipput. Aap, tassa qanorluunniit pisoqaratarsinnaavoq uani Steffi, siuttuugallartut taajorpatit, kisianni naapeqqipput aamma nikittuaratarsinnaavoq. Tassa taamaappoq unammersuarnerit ingerlanerini pitsassiartortarami ilaatigut. Taamaattumik inissisimanerit nikerariaannaapput. Tassa ukua taajugaa Steffi KTVE Kangaamiuninngaanneersuupput, AVE Maniitsuminngaanneerluni, TVK Tasiilaminngaanneerluni, PVN-ilu maani Nuumminngaanneerlutik. Tassa una timersuut malinnaaffigisarput ukiut 124 matuma siorna pilersinneqarpoq Amerikkarmiumit William Morganimik. Tassa volleyballi, håndboldi, tennissilu isumassarsiorfigalugit taamatut una unammeriaaseq massakkut isiginnaagarput aallartinneqarpoq. Taamaappoq. Steffi, 80-ikkut qiteqqunnerata missaani ilissi maani pissartanngorniuttarsimavusi aamma. Ilaana tassa taamanikkut volleyballimut unammisartut amerlasoorujorujussuupput. 87-imi eqqaamavara uagut peqataaqaratta Kangaamiuninngaanniit angutit holdit 15-it taavalu arnat hold 12. Taamanikkut peqataapput. Taamanikkut tassa unnuarsuarmut aamma unammisarpugut pointileriaaseq allaagallarmat. Imaappoq pointit pissarsiariniarneq taamani ajornartorujussuusarami, ila nikittaallutik naligiikkaangamik ilaanni unammineq ataaseq 3 tiiminngaanniit sivisussuseqartarpoq. Tassa. Tassa uani isiginnaakkatsinni Maniitsormiut AVE tassa aallartitsissaaq nummer 1-imi kiatilik Pipaluk Møller. Immaqa taajulaarsinnaavagut. Uani normui isigiuminaalaarsinnaagami kisianni AVE-mi unammisartuupput Aala Kuulaja, nummer 3-mi kiatilik, nummer 5-mi kiateqarpoq Inaluk A. Zetzen. Nummer 2-mik imaluunniit nummer 7-mik kiateqarpoq Margit Zeeb, nummer 1-imik kiateqarpoq Pipaluk Møller, nummer 8-mik kiateqarluni Nunnu Kreutzmann, nummer 13-imik kiateqarpoq Paninnguaq Larsen, nummer 4 Dina Maria Josefsen, nummer 12-imik kiatilik Elna Heilmann, kiisalu nummer 14-imik nummer 9-millu kiateqarpoq Nukannguaq Berthelsen. Sungiusaasorivaat Ali Bar Kreutzmann. Uani AVE-miinnitsinni una isertoq kiataa allaanerulaartoq. Tassa liberuuvoq. Arsamillu qanorartarpoq tigusisartuulluni. Aappi. Tassa aana soorlu tunniussivoq, taava tunniussisartua. Tassa taamatut liberot atorneqartarput. Aap. TVK unammisaa ukua qernertunik kiatillit Tasiilaminngaanneersuupput. Nummer 7-mik kiatilik Kirsten Ignatiussen, nummer 2 Justina Kunnak, nummer 3 Gerda Ignatiussen, nummer 8 Nuka Bivat, nummer 10 Heidi Abelsen, nummer 4 Christiane Mikaelsen, nummer 6 Ittimangiu Bianco, nummer 5 Ilona Maratsi, nummer 1 Nuka Papi, Kiisalu sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq normu 9-mik kiatilik Inaluk Rosing Larsen. Steffi, arnani aamma takussaalaarput sungiusaasuutigalutik arsaqataasut. Tassa taamaappoq, tassa ullumikkut aamma ataatsimeersuarnermi aqutsisuuninni eqqaaneqarpoq, sungiusaasoqarniarneq aamma ilaatigut ilungersunartartoq massakkut ulluni makkunani. Kisianni tassa ilaatigut pikkorissuugamik aamma moobbertillaqqissuugamik aammalu sungiusaanermi ilaatigut pikkorissaarsimasarami ilaatigut taamaattumik sungiusaasuutigalutik amerlanerit ilaatigut tassa imaattortarput, peqataasarput. Ukua malinnaaffigisagut naligiittorujussuupput, 5-5-eqqapput, aatsaannguarlu Nukannguaq Berthelsen arsamik aallartitsereerluni, AVE akianut, kisianni dommeriusoq. Aanaamik ukusikkanngillat. Tassa paani marluugamik illuatungaani unammipput angutini GSS hold 1 hold 2-llu. Tusaasasi imaassinnaasoq allannguallalaartartut tassami dommeri illuatungaani tiggartoq aamma tusaassagatsigu. Joo. Kisianni ukua arnat malinnaaffigisagut. Naligiittorujussuupput, tassa 5-6-eqqapput massakkut, AVE 5, taavalu TVK 6. Siullermik unammigamik sorliit ajugaasimanersut takusinnaasavarput. Tassa ukua ullut tulliit, tassa ullumikkut sisamanngorneq illernartoq, aqagu tallimanngortoq tannaartoq, kiisalu arfininngorpat volleyballertut maani KNR TV-kkut malinnaaffigissavagut. Tassa ukua malinnaaffigisagut KNR 2-kkut aallakaatissavagut ullumi aqagulu. Taamaattoq unammersuavinnerit tassa trinngorniunnerit, etsinngorniunnerillu KNR 1-ikkut aallakaatikkumaarlutigit. Ukua unammisaqattaarnerit paani affaa, tassa paani avillugu ingerlanneqartarput. Kisianni trinngorniunnerit pissartanngorniutivinnerillu paani tamaat. Aap. Angisooq atorlugu unamminerit ingerlanneqartarput. Tassa tassani peqqutaavoq imminut akornusersuutinnginnissaat uani pissartanngorniutivinnermi. Tassa taanna ileqqusarpoq. Massakkut timeouterput TVK, tassalu 7-6-imik siuaqqapput. Pissanganarput, naligiingaramik. Tassa uani aamma TVK sukataartorujusussaaq ajugaaguni normu 2-nngorallartussaassaaq. Suu. Taavalu AVE aamma illersorniassallugu normu 2-ni imaluunniit siuttunngorniarnermini arnani. Taamaappoq. Tassa volleyballi unammissutaagami kikkulluunniit hold arlaat ajugaasinnaalluni. Kisianni aamma malunnartarami ilaatigut sungiusarluarsimaneq. Tassani peqqutaasarami. Kisianni ukua naligiittorujussuupput massakkut. Tassalu TVK maanna pointinik marlunnik siuarpoq. Aajuna normu 9-mik kiatilik tassa sungiusaasuutigaluni arsartoq Inaluk Rosing Larsen arsamik aallartitsissaaq. Illuatungaani aamma tigunerlullugu nakkartinarpaa. Suu. Taamaalilluni pointinik pingasunik aakanna AVE sungiusaasua volleyball, nunatsinni volleyballernermi misilittagartooq Aili Bara Kreutzmann. Aamma kattuffiup siulittaasua. Aap, aamma siulittaasuuvoq. Ja. Tamatumuuna AVE-p arsaq tigulluarlugu. Arsarlu natermut toqqaarsimammat. Maanna 9-6. Soorluuna AVE. 10-6. AVE, soorluuna AVE timeouternissaanut immaqa pisariaqartilissagaa. Inaluk. Tassa pointit 25 tungaanut ingerlasarput. Taava Femte settersimagaanni taava setti kingulleq 15 tungaanut ingerlasarlutik. Nunnu Kreutzmannip inissilluavillugu. Maanna nummer 7-mik kiatilik Margit Zeeb. AVI-meersoq arsamik aallartitsissaaq. TVK illuatungaanut. Tassa arsaq baanip iluani pingasoriarluni attorneqassaaq. Aappi. Inuup ataatsip ataasiaannarluni. Aappi. Taamaalilluni marloriartoorpagut taava akeqqat pointinnassapput. Suu. Tassa pointit 8-10 TVK-mut aamma uani aallartitsisaqattaartoq. Nummer 7-mik kiatilik Margit Zeeb. Anguniippaat. Suu. Tassa taanna soorlu illit oqaatigisat, holdi qanorluunniit siullermik ajorsarsimatigigaluaruni tullia immikkut, imaluunniit allatut inerneqariasaarsinnaavoq. Tassa taamaappoq. Volleyball tassa nuannequtaa. Kisianni taava naligiilerput, pointinik pingasunik kinguaqqaraluariarlutik massakkut naligiilerput. Uani. Uani. Silloqittaalluavilluni sakkortunngikkaluamik. Suu. Inissilaarinnarlugu arsaq. Luupertaa. Aap. Nummer 7 ingerlatsilluavippoq. Uani takusinnaavarsi arsaq tassa unammiffiup aappaani atorneqartoq. Illuatungaanukaruloorpoq tassa aatsaat iginna Stiffilu eqqaasarput. Baanimi anginermi, trinngorniunnerit, pissartanngorniunnerillu ingerlanneqartarput imminnut ajoqusersuutinnginnissaat pissutigalugu. Suu. Stiffi soorunami angissutsit assigiinngitsuupput ukunani ulluni makkunani, imaat. Unammiffigisaqattaagaat paani affaannaavoq. Aap. Taava paani tamakkerunikku aamma immaqa aamma sungiunniagassaaqqaalaartoq. Tassa angeqatigeeqqissaaqaraluarput, una paani takisuunngoruni, taava ukua massakkut sanimuarnerani paani angeqataa, tassa taanna angeqatigissavaa. Tassa kisianni taamatut talliaamik aamma sungiunniaqqaalaartariaqartarpoq. Kampi ingerlanerani. Una taamatut unammisaqattaartarnerani tassa angutit ikani unammipput taavalu arnat uani paani unammillutik taava imminut ilaatigut tusaanaveersaarnissaq taanna pingaaruteqartarpoq. Malinnaasunut oqaatigilaarsinnaavarput tassa illuatungaani unammisut taakkartullattaariaratsigit aamma naligiittorujussuupput GSS hold 1 arfineq-pingasoraqqapput, GSS hold 2-lu arfinileraqqallutik. Maanna arsarneq arnani malinnaaffigissatsinni aallarteqqinniarneqalerpoq, dommerisoq Pernille Rosing Olsen siggarpoq. Arsarli aamma anisiinnarlugu. Kikkunnut pointiunerpoq. Soorlu una opstillingsfejlersimasoq. Aap. Dommerit nassuiaappai. Tassa aallartinniarnermi aamma inissisimaffiit kukkunaveersaagassaapput Stiffi. Suu, tassa taamaappoq pingaaruteqartorujussuuvoq kukkuneq taamaattoq aamma pointimik naleqartarami. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq aallartinnermi inissisimaffiit eqqortumik inissisimaffiginissaat. Illuatungaani TVK-mi arsartup Inaluk Rosing Larsenip paatsuungassutigilaarpaa. Suu. Nassuiaassutigineqartoq. Unamminermi aqutsisuminngaanniit. Tassalu AVE-mut pointi tunniunneqarpoq. Tassa neriuppunga paasilluassagaat. Arsarnerlu ingerlateqqinneqarpoq. Aammalumi inissilluarlugu. Joo. Nummer 8-mik kiatilik Nuka Piivaat. Paanip saamiata tungaannianinngaanniit. Torrallavillugu inissippaa. 11-12. Heidi Abelsen arsamik aallartitsissalluni. Piareersarpoq. Heidi aamma timersortorujussuuvoq. Idrætshøjskolernikuuvoq Sønderborgimi aamma. Aap. Grønlands Idrætsforbundimi suliallarama uanga taakkua nakkutigitaarinikuugakkit Sønderborgimi ilinniariartortartut. Aap. Taava akuunikuugami aamma. Arsamik una aallartitsisup AVE-mi misilittagaqartoq. Taamatut immaqa taasinnaavarput Elna Heilmann. Suu, ukiorpassuit aamma tassani volleyballertartuuvoq. Aamma AVE taamaalilluni pointinik pingasunik maanna siuarpoq. 14-eraarluni. TVK aqqanilinnik pointeqartoq. Saamimminik. Tassa ukua AVE-mi arsartut isiginnaarani inuusupput, inuusuttunnguupput, ukua Elnakkut Paninnguarlu taakkua tassa angajullersaapput, kisianni inuusuttunnguupput. Tassa ullutsinni volleyballertarneq qujanartumik soorlu sioriartoqqilersoq imaat ima paasillugu meerarpassuit massakkut volleyballertaleramik. Uani aamma takusinnaavarput aatsaaginnaq AVE-mi arsamik aallartitsisoq Elna Heilmann inuuia takoriaratsigu ippassaq 48-liivoq. AVE-mi paarlaapput TVK-mi nummer 10-mik kiatilik Heidi Abelsen. Anilluni iserpoq nummer 6-imik kiatilik Ittimanngiu Bianco. Soorluuna atii ilisarnartoq. Ila. Suu, arsaanivoq sakkortuallaalaartumik aallartippaat. Maanna nummer 8-mik kiatilik Nunnu Kreutzmann AVE-mi. Una arsaq atorneqartoq. Illup iluani atorneqartartoq atugaat. Aap. Qanoq taasarpaat. Manngilaartuuvoq ila. Aap, manngilaartuuvoq. Tassa. Volleyballimik arsavik. Aap. Taavalu soorlu sissami volleyballertartut sioqqani. Aap. Aamma allaanerujussuulluni oqimaannerusarpoq. Suu. Una illup iluani oqinneruvoq. Suu. Manngernerulluni. Aap. Ja. Aamma eqqortuupput. Eqqortuinnarpaa. Tungusaasup. Nuka Pivaat. Suu. Arsamik aallartitsivoq. Inissilluavillugu. Aamma illuatungaani kanngitsoorpoq. Taamaalilluni uku qanittorujussuupput pointimikkut, imminut qimalaartaraluarpoq kisianni illuatungaani aamma angupallattarpaat. Suu, tassa pointit nikittaqattaarput. Taamaattumik pissanganassooq kikkut uani sætimi ajugaassanersut. Kukkusoqarsimammat. Marloriarlugu arsaq attorsimammagu. AVE pointinnappoq, normu 1-imik kiatilik Pipaluk Møller. Arsamik aallartitsivoq. Illuatungaanit. Illuavillugu aamma. Ai. 18-15, tassa pointit pingasut nikingassutaasaqattaarput illuatungaani, illuatungaani. Aap. Tassa massakkut AVE pointit pingasunik siuarsimalerpoq. Tassa taamatut sivitsoraangat nipangilaartassagunarsiuk immaqa aamma pissanganarsisarami. Suu. Malinnaalluni pissanganarsisoortarami. Suu. Taamatut nipangilaartarnissarput taanna naatsorsuutigineqassaaq. Suu, aamma inortulaarpaa. 19-inik pointeqalerlutik. AVE. Siuarpoq. Pipaluk Møller. Naa, tassa unamminerup ingerlanerani timeoutertut marloriartarunarput eqqaamasakka naapertorlugit. Timeoutertoqarsinnaavoq. Taanna inissillualaarumaarparput. Ila. Aap. Suu, taanna nalornissutigilaarparput. Tassa. Maleruagassat aamma allannguartuartuusaarami ilaatigut. Aap. Tassani paasinarsiumaarpoq. Tassa. Aaqqissuisut oqaloqatiginerini immaqa tassa oqaatigivaat dommereqarniarneq aamma ukioq manna ajornartorsiutigalugu. Siornatigut dommeriusarsimasut aammalu dommerit allagartallu nunatsinni immaqa ilaat soorlu ajoraluartumik volleyballimut piffissartik atorusukkunnaarsimammassuk taanna taamatut oqaatigivaat siulersuisuunerninngaanniit. Taamaappoq tassa nalunngilara ukiualunnguit qaangiuttut dommerpassuit pikkorissaarneqartut. Uggornarporlu massakkut taamatut inissisimasoqarmat. Kisianni unammersuarneq ingerlavoq suli aamma dommerit tungaatigut, qanoq oqassuugut kisianni dommeriusut ingerlatsilluarput. Aamma alutornavippoq, nunarput taama isorartutigisoq. Tasiilaminngaanniit peqataasoqarsinnaanera assorsuaq nuannerpoq. Tassa TVK qangali tassa peqataasarami nuannequtigivaat, angutini arnani tassa peqataasoqartuaannarnikuugaluarpoq, naluara massakkut angutini peqataasoqarnersoq, kisianni ilimaginngilara. Aa, peqataapput. Aa. Angutit arnallu peqataapput. Tassa ataatsimeersuarnermi ilaatigut eqqartorneqarpoq aamma Tunumi, Kangiani. Nunatta Kangiani aamma unammersuartoqarsinnaanera eqqartorneqarpoq. Pissanganassaaq ukiuni aggersuni qanoq inissisoqarumaarnersoq. Tassami soqutiginartorujussuuvoq aamma nunatsinni pissartanngorniunneq, taamatut ingerlanneqarsinnaasup aamma Tasiilami, timersorneq eqqarsaatigalugu, volleyballilu eqqarsaatigalugu iluaqutaasorujussuussagaluarpoq siuarsaaqataalluni taamatut pisoqassappat. Kisianni soorunami inupparparujussuit unammiartarmata aamma angallanneq taanna eqqarsaatigineqarluartariaqassaaq. Tassa. Taamaattoqassappat. Aap, tassa. Eqqartorneqarnerata angallanneq tassani unammillernarnerpaavoq. Kisianni qanoq oqartarneratut, timersornermi angalanermi akikitsaatit tamakku atorluarneqarsinnaapput aamma akeqannani isumaqatiginiarnigalugu aaqqissuunneqarsinnaarpasippoq. Tassalu aningaasaliisoqarluarpoq aamma. Tassani soorluuna ila ajornarpallaarnavianngitsoq. Kangiani taamatut unammersuartitsinissaq. Unamminerup immikkoortua siulleq. Tassa immikkoortut tallimaaratarsinnaapput, aamma pingasuinnaaratarsinnaapput. Apeqqutaalluinnarluni. Kisianni nalinginnaasumik ukua imatut unamminermi tre setsimut killittoqartarpoq ila. Tassa. Massakkullu tassa AVE periarpoq tassani iluatsissagunikku taava setti ajugaaffigisavaat. Tassa siuarlualaarpoq massakkut AVE 24-17. Kisianni illuatungaani aamma TVK-kkut nikallunngillat. Aappi. Nuannaarutigisorujussuuaat uani inissilluavillugu Inaluk Rosing Larsenip aamma nammineerluni aallartissavaa arsaq. Tassa siuliani Inaluk arsamik aallartissaqattaarujussuarnikuupput pointerpassuit tigunikuuaat. TVK-mi. Tassani aamma iluatsippaat 19-24. Tassa ilaanni ilungersunarsisaarpoq. Pointinnguaq ataaseq ajugaanissamut. Ungasilligaangat. Aa. Ajukua. Qanormita. Aa, iluatsippaat. Au. Nitsi ilummut qaangerneqarsimavoq. Ja. Overtrådt. Sætsi siulleq taamaalilluni AVE-mut. Uani arriitsinnaarneq takussavarput. Aa, aap. Ittimanngiu tummarnera. Aap, suu. Dommerip takusimallugu taanna unitsippaa. Tassa massakkut unillatsiarput, paarlaatilerput. 25-19. Aqissiaq AVE. TVK. Aamma illuatungaani tassa. Uani TV-mi isiginnaakkassinni malugisuussagussiuk TVK arnartaani iluukkutaa KTV-iusoq, kisianni tamanngilaq TVK-p Uani unamminermi malinnaaffigisatsinni dommerioqataasut allanngullattaalaarput, kisianni dommeriusuuna Pernille Olsen. Unammisartuunikuuvoq aamma massakkut siulersuisuunerni ingerlaqqippaa. Aap. Aap. Tassa allattaanertut ingerlaqqippoq. Imaat, Ian tassa soorlu GSS arnartai aallarteqqinniarlugit aamma pilersaaruteqalersut. Aap. Tassa taakkuukkua maqaasilaarlugit ukioq manna. Aap, tassa siornatigut ilaanni holdit marluusaaramik. Suu. Holderpassuusaq. Suu. Neriuppugut kingumut aallartinneqaqqissasoq. Volleyball nuannersuugami timersuut. Takusinnaasagut illuatungaani angutit aallarteqqilerput. Nunani allani unammisartut eqqarsaatigalugit inorujorujussuit volleyballertartuusarput. Suu. Taamaappoq. Kisianni aamma kalaallit volleyballillaqqittorujussuupput siornatigut nunani allani unammisartut eqqarsaatigalugit Island Games allallu ingerlanneqartarneranni ajukkunnanngivissumik nunani allani aamma takutitsisarput. Suu, taamaappoq. Ukua illuatungaani, paani illuatungaaniit talerpiata tungitsinniittut GSS hold 1 hold 2-ilu imminnut nalunngilluaramik tassa sungiusaraangamik naapittaramik assorsuaq nalorpasinngivipput. Imminut ilisarisimalluaqqissaarput taakku. Ilaatigut tassa ukiorpassuarni volleyballertartuupput uani peqataasut. Aap. Uani aamma takusitsinniippoq ilisarnarluartoq hold 2-ani, GSS hold 2-ani arsaqataasoq Tony Fisker. Arctic Winter Gamesini, Inuit Gamesinilu peqataasartoq. Pissillaqqittukasussuuq. Suu. Aamma siornatigut Ilulissaninngaanneersut IVK-kkut unammisartoqarnikuupput aamma ajukkunnanngivissunik. Taamaappoq. Unammisartoqarnikuupput. Uggornarpoq ukiuni kingullerni peqataasarunnaarneri. Aamma pissartanngortarnikuupput, finalertarnikuupput. Kisianni taamaakkaluartoq holderpaalup tassa katillugit tallimat angutini ilaapput arnani sisamat. Uanilu malinnaaffigisagut inisseqqilerput. Tassa unamminerup immikkoortuata aappaat aallartissallugu. unammisuuppullu Maniitsuminngaanneersut AVI kiisalu TVK Tasiilaminngaanneersut. AVI sættimi siullermi ajugaavoq. Aajunalu AVI-mi unammisartoq nummer 12-imik kiatilik misilittagartoq Elna Heilmann arsamik aallartitsivoq. Og taamaalilluni pointinnatillugu AVI 1-0. Nuka Pivaat arsaq inortulaaramiuk. Misileqqippaa. Au, au. Immaqa oqaloqatiginnerulaarsinnaagaluarpoq. Taamaappoq imminut. Taamaalisoqartillugu. Imminut aportuugaluarput. Assa. TVK pointinnappoq. Nuka Pivaat arsamik aallartitsissaaq, nuannivissumik kissassimaartukasiupput unammisut ukua isiginnaakkagut. Taamaapput. Aamma kisianni arsaq illuatungaanut. Tassa taamatut servernermi iluatsinngikkaanni naqqatigut aamma arsaq kivillugu patinneqarsinnaagaluarpoq. Immaqa tassami servertoqarsinnaavoq. Taamatut iluatsittaanngikkaanni. Aamma una pissilluni. Soorlu aallartinnera arsaq qummut miloriuteriarlugu pissiutigaluni illuatungaanut patillugu. Aap. Taava nummer 2. TVK-mi. Justine Kunnak. Aamma. Taku. Tassa taanna soorlu Steffi oqaatigisat, arsaq kiviutigalugu tassami qummut patillugu. Aap. Ataaninngaanniit illuatungaanukarnissaa qulakkiiginnarlugu. Ilaa. Aap, taamaappoq. Tassa taanna qularnaanerpaasarpoq. Una imatut patitsineq. Aamma uniorpaa. Sungiussisimalluartut taamatut patitsisarnerat. Tassami sakkortuusarami. Taamaattumik sungiussisimalluartut taamatut patitsisarput. Amerlanerujuaannarpoq aamma taamatut patitsisartut. Soorlu una patitsilersoq. Nummer 9-mik kiatilik Nukannguaq Berthelsen. Torrallavillugu. Sakkortulaarikasimmik sinaatungaaniit. Smasherpaa. Massakkut aallartitseqqilerput sorleruna. Normuit tunuatungaaniikkamik immaqa. Aap. Takujuminaalaarpoq. Sorleqqissaajunersoq. Kisianni qularutissaanngilaq AVI-minngaanneersoq. Suu. Taamaappoq. Kisianni massakkut AVI siuarlualaavippoq. Suu. Point 6-2-mik siuarpoq. Taamaalillunilu tassa massakkut una uani anguniunnermi taallugu. Taagaanni taava sætsit marlunnik ajugaagaanni tassa ajugaanertut taaneqartarpoq. Kisianni finalemi 3-0, sætsit pingasut ajugaasariaqarput. Aap. 3-0-iunnermilu. Nummer 7-mik kiatilik Kirsten Ignatiussen. Arsamik aallartitsissaaq, tassa taamatut una aatsaannguaq eqqartukkatsitut aallartippaa. Aammalumi arsaq illuatungaanooriarmat qanoq pisoqarnerani pointinnapput ilaa. Taamaappoq. Taanna eqqaasarput arsap unammiffik paani illuatungaanukarnissaa pingaarnerutiinnarlugu. Suu. Soorlu aana. Ai. Kisianni aamma iluatsinngitsoorpaa. Iluatsinngitsoorpaa. Illuatungaani Nukannguaq Berthelsen. Arsamik aallartitsissaaq. Torrallaavillugu. Justine Kunnak. Tassa nuannequtigisarpaat taamatut saaverlutik ajugaagami qeqqanut pillutik imminut suaarutigisarneri. Aap. Inaluk Rosing Larsen. Aamma. Aamma torrallavillugu. 6-2-mik siuaraluaramik AVE massakkut pointit marluinnarnik, ataasiinnarmik siuaqqalerput. Tassa volleyball tassa taamaakkami nuannequtigisaramiuk taanna. Imminut angusaqattaatillutik ingerlasarnerat. Anivoq. Aammalu. Tassa anguaat. Anguaat. Inaluk Rosing Larsen sungiusaasuutigaluni TVK-mi arsartoq. Arsamik aallartitsisaqattaarnini iluatsittaqattaarpaa. Uani aamma kusanavissumik illuatungaaneerpaa. AVE-li uani piareersimalluarput. Ai, arsaq aamma illuatungaanukanngitsoq. AVE taamaalilluni pointinik arfineq-pingasoraarpoq. Pissangalaavipput. Taamaappoq. Pointit amerlatsikkaluaramik nikinganeq taama massakkut ataasiinnanngorpoq. Aamma torrallaavillugu. Ai. Aana. Aa, ingerlaarneranut. Blokeerarluarpaa. Asserlualaavippaat TVK-miut. Ittimanngiup Bianco. Arsamik aallartitsissaaq TVK-minngaanneersoq. Aamma dommerimut tunniutiinnarlugu. Tassa pingaaruteqartarpoq taanna aallartitsinermi sikkarimik aallartitsisinnaanissaq. Uani arsaattut massakkut isersimasut TVK-mi AVE-milu paarlakaajaaterujussuanngillat. Suu. Isersimasuit taakku ataavartorujussuupput. Aamma taakku naligiikannernermik ilaa. Suu, taamaappoq. Massakkut tamarmik qulingiluarput. Massakkullu TVK aallartissaaq. Torrallavillugu aamma. Suu. Nuka Papi. Taamaalillutik TVK siuarput. 10-9. Aamma. Aammalu iserpoq. Titarneq eqqorluavillugu. Iluatsitsilluaqattaarput torrallaavillugu nummer 1. Nuka Papi aallartitseqqippoq. AVE illuatungaanut. Ai. Aamma illuatungaanuukkani iluatsinngitsoorlugu. Pointinik pingasunik siuarput. Pointinik sisamaanik kinguaqqariarput. Aap. Aallartinnermi. TVK-mi nummer 1-imi kiatilik Nuka Papi. Arsamik aallartitsilluaqqilluni, assa. Torrallaavillugu. Maanna TVK 13-inik pointeqartilerlugu, AVE timeout naamik. Paarlaalerput. Paarlaalerput, libero iserpoq, nummer 4-mi kiatilik. Dina Maria Josefsen. Aamma Nuka illuatungaanuukkani iluatsinngitsoorlugu arsaq apuutinnngitsoorpoq. Pointerpassuit iluatsittaqattaariarlugit uani aallartitsinermini iluatsinngitsoorpoq. Taamaalilluni 10-13. AVE aallartissaaq. AVE veteraniat Elna Heilmann arsamik aallartitsivoq. Takuuk aamma opdeling fejl. Taamaalilluni illuatungaani AVE akeqanngitsumik pointinnappoq. Ja. Tassa tamakku eqqumaffissaagamik. Eqqumaffiginngikkaanni tassa pointimik akeqartarami. Akersuullualaavipput massakkut. Taamaappoq. Nuanneq. Illuatungaanut. Nukaerluaavillugu. Nummer 8-mik kiatinik Nuka Pivaat illuatungaani AVE saamiata tungikannianinngaanniit saassussinissaa asserluarlugu. Taamaalilluni TVK pointinik siuaqqanissaminik suli periarfissanik ingerlappaa aajuna. AVE. Ai, taanna sakkortulaartukasiugami. Aap. Nuanniip akersuut. Au. Suu. Nuatsinngitsoorpaa. Nukannguaq Berthelsen, AVE-mi nummer 9-mik kiatilik. Nunnu Kreutzmann. Maanna arsamik aallartitsissaaq. Soorluuna aallartitseriaasia. Silaatigaluni. Sakkortunaalaarlugu aamma. Anisiinarlugu. 12, 15. Una taamatut ingerlalluanissaanut TVK ajugaariaannaavoq. Suu, aamma qiimmaallaatigisorujussuuqqavaat. Suu. Kinguaraluarsinnarlutik siuarnertik maanna. Uani oqaloqatigiilluanngitsugut allannertik akisunaangajappaa AVE. Aap. Suli ingerlavoq. Nuanni. Akersuulluataavipput. Ai. Suna. Qulaalu. Ai, arsaq aamma nuannersoruttortoq. Unammiffiup aappaaninngaanniit arsaq. Suu. Ajoqusersaarinasi. Nummer 2-mik kiatilik Justina Kunnak, TVK-minngaanniit arsaq illuatungaanut aallartippaa. Taat. Oh, sakkortunaavillugu patikkaluarpaa. Berthelsen sakkortoorujussuugami. Ai, aamma arsaq ai. Iserpoq. Taamaalilluni AVE pointinik 13-eraarpoq, pointit marluk nikingassutaaginnalerput. Joo. Kisianni suli TVK siuaqqavoq. AVE-kkut normui ersarlulaarami maanngaanniit. Joo. Takujuminaalaarami. Periarfissarsiorput. Imminut tunioraallualaavittarput. Assut assorsuaq. Ai. Arsaq. Takuuk tappikuma. Taarunaraluarpaa kisianni dommeri. Joo. Sikkanngilaq. Aina. Ai! Ala. Akersuusuataarput. Ai. Illuatungaani aamma piareersimalluarlutik Nukannguaq. Illuatungaanerluavillugu. Akersuusuataarput. Issa. Ai. Ai! Aamma! Nuannis! AVE pointimik ataasiinnarmik maanna nikingalerput. Kukkulaarninnguaq. Ima Inalu Rosing Larsenip. Ima aamma sivitsugaaraangat taamatut ingerlatsinni pissanganarsisoortarami. Suu. Kukkunaveersaarnarsisoorluni. Taamaakkami. Ai. Aamma. Ai. Arsaq tigulluanngitsoorlugu. Naligiilerput. 15-15. Time out. Kikkunuku piumasarisimagaat. Ilimanarpoq immaqa TVK. TVK, ja. Suu. TVK time out. Uani takusagut tassa arsaattut imatut paarlakaattorujussuullutik arsanngillat. Suu. Isersimatitatik ukua isersimatippaat. Taamaappoq. Kisianni aamma imminut nalunngilluarpasittorujussuupput soorlu TVK-kkut inissisimaffitsik. Aappi. Aamma illuatungaani AVE-kkut aamma inissisimaffitik, Taamaappoq. Ilisimaaralluartorujussuorpasippaat. Inisseqqipput, arnarteqqipput. Sitsiappaat. Aallartillugu. 15. Ai! Ai. Aamma. Kukkusoorpaa. AVE pointimik ataatsimik siuarpoq, 16-eraarluni TVK 15-eraartoq, nummer 3-mik kiatilik Aila Gulager arsamik aallartitsisuussaaq. Ai. Ai. Inaluup sakkukinaarniavinnermik illuatungaanut ukartinngitsoorpaa, aamma unamminermi aappassaa siuaqqallutik AVE-kkut. Pointinik marlunnik maanna siuarput. 17-eraarlutik. Aila Gulager arsamik aallartitsisorivaat. Ai. Ai. Aamma. Nitsimik aporluni. Suu. Arsaq nakkartoorami. Pissanganarsoruttortoq aamma massakkut pointit pingasunik AVE siuarsimalerpoq. 18-15. Aamma. Ai. Tassa maani unammersuarnermi isiginnaarneq akeqanngilaq. Kikkullu tassa akeqanngitsumik isiginnaariarsinnaapput. Nuanneqaat. Isiginnaartoqaaluppugut maani Inussivimmi. Kisianni amerlavallaartorsuunngillat. Tassa unammersuarnerit maani arlaat ingerlanneqaramik sisorartut, badmintonertut. Taavalu volleyballtertut. Aammalu Nuuk silagilluni seqinnerup kisianni illataalaaraluarluni. Suu. Kisianni aneerfikkuminartorujussuuvoq. Nuuk silaa. Aasiit. Nuannersumik aallaqaat. Api. Naa. La. Ai. Ai. Nuannersuipput aasiit. Ai. Ai. Tassa nummer 8-mik kiatilik Nuka Piivaat. Nitsit eqquinnarlugit. Maanna pointit tallimat. Tallimanik siuarput. AVE. Maniitsormiut. Arsaq aallartippaat. Ai. Aamma. Pointinnaqaat. Kivinnarlulaarlugu. Qimaallaatigisorujussuuaat. Suu. TVK-kkut nummer 7-mik kiatilik. Kirsten Ignatiussen arsamik aallartitsissaaq. Iluatsillugu. Takuuk, suu. Arsaq illuatungaanut kaalaaginnarlugu Kangua Berthelsen. Ai! Patillualaajukkaluarpaa. Aamma. Ui. Au. Ai. Patinnerluallalaartoorlugu. TVK 17-inik pointeqalertillugu takanna Kirsten Ignatiussen arsamik aallartitsissalluni piareersarpoq. Aallartillualaajulluulumi. Ai. Illuatungaani aamma AVR-miut torrallaajullugu avataaniit pissiallalaaginnarluni arsaq patilluavippaa. Tassa taanna nummer taannguatsiarput. Saakkaangamitigut normui takujuminaassisoortaramik AVE-kkut. Ui. Patillualaajullugu. Aamma illuatungaani. Nummer 7. AVE-mi Margit Zeeb. Torrallaajullugu patippaa. Massakkullu Nukannguaq Berthelsen. Aallartitsivoq. Aamma. Ei! Oqaloqatigiinngitsuuallapput takanna. Tassa. Taamatut inissittoortarneq qamuuna. Uggornartarami. Tassa AWE 23-eqarpoq pointinik aammalu TVK 17-eqarluni. Sætsi aappaat ingerlanneqarpoq. Uuma sætsip aappaata ingerlanerani uku arsartut tamarmik siuaqqanikuupput. Joo. AWE-lu maanna siuaqqalluni. Tassa taakku TVK-mi ukua. Aamma anivoq. Aap. Anivoq. Ajunngitsumik Pernille Olsen dommeriusoq aalajangiivoq. Aap. Inaluk Rosing Larsen, uani arriillisinneranut takusinnaavarput. Taat, taat. Aana. Suu. Suu. Soorlu. Titarneq qaangilaanngualaarlugu tukkami. Arsarneq ingerlaqqippoq Nukannguaq Berthelsen aamma illuatungaani, patitani iluatsinngitsoorlugu Inaluk Rosing Larsen TVK-mi sungiusaasuutigaluni arsartuusoq takanna arsamik aallartitsissalluni. Aamma kusanavissumik aallartippaa. Joo. Kisianni illuatungaani aamma piareersimalluarput AWE-kkut. Ai, ui! Ai, torrallavillu, nummer 9, TVK. Inaluk Rosing Larsen. Nammineerluni aamma aallartissavaa. Point pingasuinnanngorpoq nikingassutaasut. Patillualaavittarpaa. Suu. Inaluk. Taat. Taat, taat. Aamma kisianni tassa illuatungaani AWE-kkut pikkoreqigami takkuna aamma. Ai, kisianni sakkortunaalaaraanngualaarlugu. Joo. Tamatumuuna sakkortunaalaarpaa. 21, 23. Pointit marluinnanngorput nikingassutaasut pissanganaq. TVK sætsimik ajugaarusuttorujussuussaaq. Joo. Ai. Ai. Ai, tassani. Ilna Halma torrallavillugu. Illuatungaanerugamiuk. Suu. AWE uani pointinnakkuni sætsit marluk ajugaasimasussanngussavat. Tat. Naa, nuannerpoq ukua TVK-kkut 22-24. Suli. Suli, suli. Ja, ingerlaarsorput. Pissanganavipput. Assut, ittimanngiup Bianco, aamma aallartilluavillugu. Joo. AWE pointinnattussaassapput iluatsikkunikku. Ilnap sinaatigikannianut sakkortuumik. Ai. Naa. Nakua. Ai. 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 Taamaalilluni AWE. Sætsi aappassaa. Ajugaavoq. 2-0. Taava imminnut naapikkiartussapput. Aamma sæt ataatsimik unammeqqilerpat. Sætsit pingajussaa. Taava uani TVK sætsinnakkaluaruni. Kisianni unammineq taamatut naammassissaaq AWE. Okay, yes, yes. Tassa oqaluutsittuununa ilissi tusaanngisassinnik. Tassa pinngitsooratik holdip Jusup Setsit pingasut ajugaasussaasimagai ajugaasutut taaneqassaguni. Taamaalilluni uani setsit pingajussaanni TVK setsinnariataassappat taava aamma ingerlaqqittariaqassapput AVE pinngitsoorani pointit pingasut imaluunniit TVK pointit pingasut, pointilli aasiit setsit pingasut pisariaqartikkamigit ajugaanissaminut. Tassa imaappoq uani unammineq naligiiffiusaqattaarami arlaat siuartut arlaat kinguartut. Taamaattumik uani setsit pingajuanni TVK-miut oqaluulluarsimassapput uani unillatsiarnermi. Taktikki suna atussallugu. Pointit uani isiginnaassagutsigit nikingarujussuanngillat, 19-25 kiisalu 22-25. Qanilliartorpaat, tassa soorlu uani setsimi aatsaannguaq isiginnaakkatsinni pointit pingasut siuaraluarpoq TVK. Kisianni angutillutik qaangertereerlutik AVE arnartai taamaalillutik ajugaapput. Kisianni volleyball nalunartuaannarpoq. Taamaattumik suli TVK periarfissaqarpoq uani setsimi ajugaassaguni. Taava setsit ingerlaqqissapput. Maanna illuatungaani isiginnaakkagut, tassa taakkuupput GSS hold 1, hold 2, hold 1-it sungaartunik kajortunik seqinniusaanik atorput, seqernertunillu atorlutik hold 2-i. Takusinnaasagut takusinnaavarput hold 2 massakkut siuaqqasut. Suu, 8-5. Aap, kisianni hold 1 setsini marlunnik siuaqqalluni. Aap. Kisianni aamma allanngoriaannaavoq. Aappi. Ukua imminnut ilisarisimalluartorujussuugamik. Maanna ukua malinnaaffigisagut dommeriusoq Pernille Rosing Olsen siggarpoq. Setsit pingajuat aallartinnissaanut unammisut TVK Tasiilaminngaanneersoq AVE-lu Maniitsuminngaanneersoq. Banemukarqullugit. Normui qernertuugami ersippiannginnami. AVE-kkormiut suu. Kisianni ugguuna isigillualaarlugit. Aappi. Kisianni aamma ukua nujakkaartaa qileqqallutik asseqqalaarlugu. Imaa. Normui. Kisianni ilisarnarsiartorput. Ilisarnarsiartorput. TVK arsamik aallartitsivoq aamma pointinnalluni normu 1. Torrallallu. Pipalulliaas. Nuka Papi. Nuka Papi taaka. Pointi siulleq TVK-mut. Arsamik aallartitsinermini aamma. Aamma. Illuatungaani aamma Nunnu Kreutzmannip iluatsinngitsuugaa taamaalilluni TVK pointimik ataatsimik uutitseqqipput. AVE aallartilluarpoq. TVK aallartilluarpoq. Ja, TVK, ja. Ai. Ai. Illuatungaani, illuatungaanorluavillugu AVE-ermiut uani nummer 8-mik kiatilik Nunnu Kreutzmann pointinnatsippai namminerlu aallartissavaa. Issiutigaluni kusanaq. Ai. Aamma Ittimanngiup tiguniakkani iluatsinngitsuugallartaqattaarpai. Joo. Tassa sungiusaasut immaqa paarlersimasinnaagaluarpaa immaqa. Suu. Iluatsinngitsooqattaarmi. Uani iluatsilluarpaa. Suutumaanut. Aamma Aamma. Assortuaavillugu. Nummer 8-mik kiatilik Nuka Pivaat assorsuaq. Assorsuaasaqattaarpoq. Illuatungaani unammisaminut namminerlu taaka aallartittussanngorpaa. Torralluillugu. Ai. Ii. Soorlu una ittimangiut tusaasimagaatigut arsarlualaarpoq. Suu, ilaa. Tigusillualaarpoq. Niluk Rosing Larsen. Aamma iluatsivillugu Ine Heilmann, Nukannguaq Berthelsen. Illuatungaani TVK Inuk. Aamma. Oh. Iluatsivillugu. Arsaaffiullu illuatungaanut arsaq. TVK-kkut sætsini marlunnik kinguaqqagaluarlutik nikalluutiginngilaat. Suu. Uani aallartillualaavipput. Kisianni aamma arsarneq illuatungaanut saariaannaavoq. Aappi. Suu. Waterbold tassa nuannequtaa. Ai. Ila. Ila. Iluatsilluavillugu. Takanna normu puigortariga. Nummer 5. Aap, Inaluk A. Zetzen. Taamaanna nummer 1-imi kiatilik Pipaluk Møller. Arsamik aallartitsivoq. Kisianni sat aamma nitsit. Qulaatinngitsoorlugit. Tassa una maluuniarparput AVI-mi nummer 5, Inaluk A. Zetzen, 15-iinnarmik ukioqarpasippoq. Suu. Inuusuttunnguupput AVI-rmiut. Suu, rutineerinik ilaliinarlutik. Suu. Ai, aamma iluatsilluavillugu Inaluk Rosing Larsen TVK-mi saamiata tungaani kantiusoq. Taamaalilluni TVK arfinilinnik pointeqalerpoq. Suu. AVI pingasunik pointilik. Aamma illuatungaani Inaluk A. Zetzen sakkortoorujussuarmik. Patippaa. Uani oqaatigisarput massakkut, AVI-mi Elna Heilmann maanna qasuersaartinneqarallarpoq. Taavalu nummer 4 kiatilik Dina Maria Josefsen liberuat isersimalluni. Ai. Ai. Illuatungaani TVK pointinnappoq taamaalilluni arfineq-marlunnik maanna pointeqalerlutik AVI sisamanik. Taakkualu Kirsten Ignatiussen arsamik aallartitsissalluni piareersarpoq. Suu. Illuatungaanoortilaaginnarlugu. Aamma Inaluk inissilluavillugu. Suu. Inaluk qivialaanngualaariarlugu. Akeqqami inissisimaffia. Soorlu una oqaluullualaavissimasoq insertarnermini. Ila. Kirsten Ignatiussen. Aamma illuatungaanoorlualaavillugu. Nukannguaq Berthelsen aamma sakkortulaamik. Ana. Inaluk. Inaluk arsarlualaavippoq. Suu, patitsisorisaqattaarpaa. Taama massakkut inissiivillugu. Ima AVR-miut taanna maluginiarsinnaavaat massakkut. Suu. KTV, ai, KTV-liaas. TVK arsarnera massakkut qiviassagaanni Inaluk tungaaniittorujussuuvoq. Haverip arsamik tunioraasup sumukatissallugu nalunngilaa. Taamaalillunilu Inaluk periarfissaqaqattaarluni AVR-miut sumiiffiit takoqqaariarlugit illuatungaanut patitsilluni. Taamaalilluni massakkut pointinik tallimanik TVK imaattorpoq. Siuarpoq. Aalipaaraq Kreutzmann. KVK-p siulittaasua. AVI-p sungiusaasua. Sungiusaasua. Aamma arsaqataavoq ilaa. Taava. Aatsaat taama immaqa point annertutigilerpoq nikingassutaat. Pointit tallimarlugit. Suu. Kirsten Ignatiussen. Arsaq illuatungaaneerlugu Nukannguaq Berthelsen kisianni aamma nitsit eqquinnarlugit. Taamaalilluni pointit nikingassutaasut arfinilinngorput, TVK qulinik pointeqartoq. AVI sisamanik pointeqarpoq. Kirsten Ignatiussen illuatungaanut. Nukannguaq Berthelsen. Ai. Aamma ajunngivissumik inissilluavillugu. Taamaappoq. Una piareersimalluarnissaq taamatut. TVK-miut piareersimalluarneq atorluarlugu Nukannguup inissilluavillugu arsaq patippaa. Inaluk A. Zeuthenip torrallaavillugu arsaq aallartippaa illuatungaani, iluamik tigunngitsoorlugu. TVK-p siuaqqanini paariniaannassaguniuk piareersimalluartariaqarpoq arsartut oqaloqatigiilluarlutik. Kisianni aamma illuatungaani AVI pikkoreqigami, qanoq iliallakkunik angoriaannaavaat. Suu, taamaammat kukkunaveersaaqqissaartariaqarpoq TVK-kkut. Arsarluartortaat Inaluk Rosing Larsen. Aamma arsaq aallartilluavillugu. Oqaluutinngitsuuallannerani tassa ukua tigusisussat ungasinnerumaalaat. Aap. Oqaluutinngitsuuallakkaangata pointimik naleqartarput illuatungaani. Illuatungaani atorluartaramikku. Suu. Inisseriarnermini. Soorlu uani. Arsaq anisiinnarlugu Margit Zeeb. Maanna Ittimanngiup Bianco. Pointit tallimaajuarsinnarput. Kisianni takkukippallaartoq tassa. Ja. Kingulliit aallartinneri. Ittimanngiup arsaq aallartinnera sakkukinaaqattaalaaramiuk. Suu. Maanna illuatungaani nummer 3-mik kiatilik Aila Kuulaja. Aallartitsilerpoq. Saamimminik. Ai. Aamma inissisimaffik KTV. TVK. TVK naamik sungiunnianngippakimmaua. TVK-kkut inissisimaffimminnik. Imaat kukkummata. AVI-mut pointi. Kisianni aamma illuatungaani kukkuvoq. Aila Kuulaja. Nummer 1-imik kiatilik. Nuka Papi. Ja. Haavariat tunioraalluavissoq aamma taanna arsarluavippoq. Suu. KTV i. Ei! TVK-mi. Iluatsinngilaarlugu. Torralluillugu nakkartikkami arsaq. Taamaalilluni. Aana. Uali takussavarput arriitsinnaani. Arriitsinnaani takussavarput. Uani pingasut. Aap. Saavaniittut qulaallugit torrallattumik. Sulili TVK-kkut aamma pointinnallattaaginnarput. Tassa maanna pointinik arfinilinnik. Siuarput. Nuka Papi. Aamma. Aamma. AVI-kkut oqaloqatigiippianngitsuallaqqalaarnera taamatut akeqattaalaarpoq. Maanna libero iseqqippoq. Arsarneq aaqqariassallugu. Kisianni aamma tigunerluttoorpaa. 17-9 aatsaat taama. Suu. Nikingatigilerput. Pointit arfineq-pingasut. Nuka Papi aamma patinnerluallattoorlugu illuatungaanut. Tassa uani TVK iluatsissaanut satsi taava aamma suli unammineq ingerlaqqissaaq. Satsit sisamaat ingerlatissallugu. Kisianni Nunnu Kreutzmann issiallaatigaluni. Aamma kisianni sakkortunaarlugu. Tunisippaa. Taamatut pissutigalutik aallartitsigaangamik pikkunavittarami isiginnaarlugu. Aappi. Nuanniuttaramik. Nuka Piivaat. Anersaajallaatigaluni arsaq aallartippaa. Aamma AVE-miut inissillualaaginnarlugu. Pointinnapput kisianni maluginiarpara, Ilna Heilmanni animmat paatsiveerutillattaasut AVE-kkut. Aqutsilluajuttarami Ilna. Nukannguaq Berthelsen. Inaluk Rosing Larsen aamma. Inissilluavillu. Tassa TVK-mi arsarluartut taasariakkagut nummer 9-mi kiatilik kiisalu nummer 1-imi kiatilik tunioraasuat. Assut soorunami aamma ukua arsaqataat arsarluartorujussuupput. Taamaappoq. Ai, iserpoq. Suu. Torrallaavillugu patippaa. Suu, inissillugu. Inissilluajaavippaa. Aajuna. Arriillisinnerani inortulaarparput. Nummer 2-mi kiatilik Justina Kunnak aamma illuatungaanut apuutinngitsoorpaa. 12-20. Pissanganaq. Linjessutaat arfineq-pingasut. Pissanganarpoq, TVK una satsi ajugaanissaanut apuutissanersoq. Aamma Ittimanngiiu baanimi anillaqqalaarmat. AVE-mut pointi akeqanngitsoq. Kukkunaveersaartariaqarput. Taamatut TVK-kkut. Tassami. Ui, Inaluk. Inaluk arsarluarpoq. Assorsuaq. Qanoq. Nuummiutoorlugu overblik atorluarpaa. Suu, assut. Illuatungaani Justina. Aamma. Aa, naamik, Justinaanngitsoq. Kirsten Ignatiussen. Ei! Aamma. Joo. Qimaallaatigissavaat pointinninnertik AVE-kkut. Suu. Maannakkullu tassa. Nummer 5. Inaluk Asetsen. Assa, aamma inissilluavissugu. Nummer 8-mi kiatilik Nuka Piivaat. Anuutili GSS hold 1 aamma 2 unammigamik GSS 1 ajugaavoq 3-0. Tassa nalunaarutigi. Tassani unamminermi takutitsilluarnerpaatut dommerimiittoqqarneqarpoq GSS hold 2, Jakob Løve Lyberth. Ai, illuatungaani pointi, AVE pointinnappoq. Pointi 15. Pingasunnguit amigaatigigaluarpaat TVK-kkut. Suu. Uani satsima ajugaanissaminnut. 22-15. Margit Zeeb arsaq aallartillualaavillugu. Aamma sakkortunaarlugu. 23 pointinnapput TVK soorluuna uani satsimi. Ajugaannissaa ilimanarsigaluttuinnartoq. Kisianni suli periarfissaqartoq. Pointinik qulinik aalleriaannaapput aamma AVE-kkut. Suu. Ittimanngiup Bianco. Nukannguaq Berthelsen. Illuatungaanut sakkortujaamik aamma kisianni arsaq tiguneqarluni. Suu, torrallavillugu tiguaat. Nukannguaq Berthelsen inissilluavillugu. Aana. Uani Nunnu Kreutzmann assut pikkorippoq. Suu, taamaappoq, arsarlualaarpoq. Oj. Assa. Ej. TVK 24 pointeqalerluni. Point ataasiinnannguaq amigaatigilerpaat. Uani sætsimik ajugaanissaminnut. Assa. Nunnu Kreutzmann assorsuaq. Sakkortuarmik illuatungaani ittoq Nukannguaq Berthelsen. AVE-mi taakku arsartut. Ina Heilmann Nukannguamut tunniuppaa. Pissanganarsinnaavik. Sakkortunaarlugu. Ei! 17-24. Nuka Pivak. Sakkortunaalaanngualaarlugu arsaq. Uani AVE kukkujallakkuni taava TVK. Uani sætsimik ajugaassooq. Aallartinneraa kusanaq. Pisiallaaginnarpoq. Nunnu Kreutzmann taanna arsarlualaarpoq. Aamma taamatut aallartittariaqarpaa pointinnaqqissagunik. Tassa Nunnu una 17-iinnarnik ukioqarpoq. Ai. Ai! Ai. Ai! Tassa Nunnu pissanganarsoorpoq. Suu, ilaa. Suu. Nunnu inissisimalluaavippoq. Point ataasinnguaq pissangassutigilaarunnaramikku TVK-kkut. Oqaluutinngitsuugaluaq arsaq marluullutik. Maattortaamikku. Ai. Saaverluavippoq Ilnap Nukannguamut. Nukannguullu aamma inissilluavillugu. Pointit sisamaannanngorput nikingassutaasut. Aallartitsisartua uani assorsuaq pikkuippara. Taamatut aallartitsigaangami. Kisianni aamma illuatungaani Inaluk piareersimalluarpoq. Tassa. TVK-kkut pointit ataasinnguaq ungasillisoorutigivaat. Suu. Kisianni unatut arsarnermut tigoqqikkunikku eqqissillutik. Suu. Overblikkeqarlutik. Susoqarnera imaattulaarlugu. Torrallaaqattaarami Nunnu Kreutzmann. Aallartitsisarnermi. Aallartitsisarnera pikkunartorujorujussuuvoq sakkortunermik. Aammalu taamatut pissilluni patiutigalugu sakkortuumik imaattoraanni arsaq nitsit qaangilaarneranni ammut nakkartarami. Suu. Taava timeouterput TVK. Point marluinnanngormata. Nikingassutaasut tassa 24-15-imik siuaraluarput illoqarneratut soorlu TVK point qulit angusinnaavaat. Tassa volleyball taamaakkami. Taamaattumik ajugaasoqarneq ajorpoq. Pointit anguniagaasut uani soorlu 15-imik, 15-24-raluarlutik AVE ilungersorluni anguniarsarivaat taavalu paasinarami uani TVK-kkut soorlu pissangalersut. Uanilu. Ai, tassa. Nunnu Kreutzmann aalajangerpaa una. Joo. Torrallaasaqattaaruttorluni. Qimaallaatigissagunarsuaa TVK-kkut. Joo. Uani satsinnannertik. Tassa. Arsaq ingerlaqqissoq unikallatsialaariarlutik. Unikallatsialaariarlutik taava ingerlaqqissavaat. Anersaartorlualaartariaqassappat ukua isersimasui taakkuinnaagamik ila TVK-mi AVE-milu. Taamaappoq. Tamarmik anersaartorlualaarnissaa uani pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma Inna Heilmannip anersaartortilaarneqarnera iluaqutaassagunarsivoq. Taamaappoq. Uani isigisagut tassaapput TVK. Illuatungaanilu AVE. Paninnguaq Larsen AVE-mi soorlu kissassertinneqalertoq. Taamaagunarpoq tassa. Massakkut satsit sisamaat ingerlanneqaleqalissaaq. Uani TVK-mi nummer 9-mi kiatilik una nikorfasoq. Tassa taannaavoq TVK-mi sungiusaasutut allaqqaatigaluni arsartoq. Uanilu aamma TVK-p arsarnerani arsarluarnerpaatut taasariaqagarput. Aap. Illuatungaani AVE-mi aamma arsarluartumik taasaqassagutta tassa nummer 8-mi kiatilik Nunnu Kreutzmann. Assorsuaq arsarluavippoq. Taamaappoq inuusuttuarannguuvoq. Suu. Kisianni aamma illuatungaani kanteqataa nummer 9-mi kiatilik aana uani isigisatsinni sorlerpaaq. Nummer 9-mi kiatilik Nukannguaq Berthelsen sakkortoorujussuuvoq. Patitseriaasia aammalu AVE-mi ingerlatsisuat uani allattorsimasut malillugit ippassaq 48-nik ukioqalersoq Ilna Heilmann aqutsisorilluartorujussuuaat. Taamaappoq. Satsit sisamassaat maanna aallartinneqalerpoq. TVK-mi avalaput aamma AVE-miut. Pissanganaq uani aallartinnissaq tamanut, aallartilluarnissaq AVE-mut TVK-mullu pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaappoq. Aamma volleyballertartut illersueriaasiat klubbiminnut illersuisartuisa nuannersorujussuusarput, assigiinngitsunik periuseqarput imaat. Taamatut illersuisarnerminni nuannequtaasorujussuusarput. Volleyballertunik isiginnaarnermi. Taamaappoq. Aammalu ilai periuseqartarlutik soorlu pointinnakkaangamik assigiinngitsunik. Suu, taamaappoq. Uani pingaaruteqartorujussuusooq aallartinnermi kikkut aallarteqqaassanersut. Uani takusinnaavarput Paninnguaq aamma tassa volleyballimi landsholdini ilaasartoq. Aap. Isertinneqarpoq. Ilisarnartorujussuuvoq, assammik arsarnerup silarsuaani aamma ilisimaneqarluartuuvoq Paninnguaq Larsen. Aap. Aatsaavissuaq isertikkaa takuarput ilaa. Aappi. Uani unamminermi. Suu. Immaqa arsariaasia aamma allannguallassooq uani misilittagartuugami volleyballimi. Misilittagartuut ilagigamikku. Lina Heilmann aallartitsivoq. Ai. Uani oqaloqatigiilluanngitsoornermi paaseqatigiinngitsuugallannerminni Kiap arsaq tigussaneraa. Au. Nunnu Kreutzmann torrallaavillugu qulaatilaannguarlugu arsaq nakkartippaa. Suu. Taamatut aamma asseeriartup tunuatungaa pingaaruteqarpoq aamma paarineqarnissaa, taamatut paarineqarukkaangat, taamatut overblikkiissut ingerlaannaq arsaq nakkartiallalaaginnartarpaat. Taamaappoq. Kakkaak. Assa, Nunnu Kreutzmann aallartitsilluartorujussuuvoq arsamik. Ittimanngiaq aamma ajunngiivissumik isikkaminik tigugaluarpaa. Suu. Uani ittimanngiup tungaanooqqinnissaa naatsorsornissaa, serveriaasia eqqarsaatigalugu. Kisianni illuatungaanuunngitsoorpaa. Aap. Uani immaqa sætsimik nalinginiarunarput. Ilaa. Pissanganaq. 2-2. Pissanganaq. Justine Kunnak aamma illuatungaanuunngitsoorlugu. Taamaalilluni AVE pointinnappoq. 3-2. Aamma. Ai! Tiguniarnerani ajornartuulaarpaa. Taamaalilluni TVK aammalu AVE tamarmik pingasunik pointeqalerput. Kirsten Ignatiussen aallartitsivoq. Paninnguaq Larsen sakkortuumik aammalumi iluatsiivillugu. Massakkut aallartitsissaaq. Nukannguaq Berthelsen. Berthelsen. Aamma torrallavillugu. Nitsit attuallalaaginnarlugit. TVK piareersimilluartariaqarpoq. Ja. Sakkukinaalaarlugu. Sakkukinaarlugu qulaatinngitsoorpaa. Suu. Massakkut TVK nummer 9 arsarluartortaat. Inaluk Rosing Larsen. Aamma aallartilluaavillugu. Tassa. Overblikkeqarneq tassani aamma apeqqutaasarami, Inaluup taanna atorluartaramiuk. Suut tungaanussuaamik aamma taakkunga Nukannguup tungaanut. Ai, aamma alisiinnarlugu. Illuatungaani. AVE-mi aallartitsissutaa nummer 13-imik kiatilik Paninnguaq Larsen. Unamminermi aatsaat uani iserpoq. Aap. Aamma aallartilluaavillugu. Aamma inissilluaavillugu. Nummer 7-imik kiatilik Margit Zeeb. AVE-mi. Arsaaffigisaata. Imaluunniit patittaaffigisaata sinaatiginnguanut. 7-5. Aamma assa. Tassa Paninnguaq. Ajunngivissumik arsaq aallartippaa. Paninnguaq Larsen. Tassa oqaatigivat taanna isernerani aamma arsariaaseq. Arsariaatsimik sunniuteqassasoq Paninnguaq. Tassa misilittagaqarluartuugami aamma landsholdimi ilaasareerami. Torrallavillugu. Ai! Nuanni, isiginnaarlugu. Naamik oqarpoq. Justine Kunnak. Ajunngivissumik arsaq illuatungaanerulerlugu maanna ittimanngiup Bianco. TVK-minngaanneersoq arsamik aallartitsivoq. Sakkukinaangajaavillugu. Suu. Ai. Ai. Ai, nissilluaavillugu. Nunnu Kreutzmann. Ajunngivissumik. Ukiukitsunnguugaluarluni misilittagaqarluarnera tassani takuneqarsinnaavoq volleyballimi aamma arsaqataanermini. Aap. Aamma oqaluutinngitsuualluni tassa taamatut kinguneqartussaammat. AVE-mut pointi 10-6. Kisianni suli TVK-kkut immaqa qimanialaarnertik attatiinnarunikku. Uani anerpasippoq, suu, suu, anivoq. Taava nummer 1. Nuka Papi. Nuka Papi arsaq aamma anisiinnarlugu. Qasulaannguatsiarami, suu, Nuka. Qasorpasikkami. Suu, tunioraasuugami. Suu. Nukippassuit aamma atorneqartarami. Arsap nakkartinnialersaarnissaanut. Paninnguaq. Ai. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq. Qaangerlugu tummartoqarsimammat. Elna Heilmann. Arsamik aallartitsissaaq. Torrallavillugu. Aamma nikisitsinngivillugit. Time out. TVK-mut. TVK-mut time out. Tassa una unammineq nalunaaqutaq aqqanerniilli malinnaaffigalutigu aallartippoq, en time, halv timelu maanna ingerlareerput, sætsit sisamassaat ingerlanneqarluni. Tassa uani aamma takusinnaavarput Nukiit TVK-mi tassami qanoqartarpat. Ukua isersimasut nikippiarneq ajoramik, paarlatippiarneq ajoramik. Taamaalilluni aamma immaqa qasuneq tassani malunnarsipajaalerpoq. Uani, suu, point takusinnaasagut naapertorlugu. Ja. Kisianni oqaloqatigisimaguni suli arsarluarnertik tigoqqissinnaavaat. Uani AVE sætti ajugaaffigissagunik unammineq ajugaasussaavaa. Suu. Sætti pingasut ajugaaffigalugu. Kisianni TVK ajugaariataassappat taamaalillutik sætti tallimassaat aallartittariaqassavaat. Suu. Kisianni uani Nunnu Kreutzmann. Arsarluarsuarpoq. Assut. AVE-p kanti marluk. Taamaapput. Aamma tigunerluppaa. Sakkortujaamik aallartimmagu taamatut tigusassaanngitsumik. Suu, Elnap, tassa. Suu. Uani Elnap takusinnaagunaramiuk sumut tutseriassallugu aamma immaqa tassunga massakkut misileqqissavaa. Kisianni Inaluup tiguaa. Takuuk. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Nukannguaq pititsereernermini tummarmat maanna nukapivaat. Ui, nikingassutaat pingasuinnaapput. Suu. Suli angummassinnaarluarput TVK-miut. Nukanngulli sakkortuumik. Illuatungaani Inaluk tassani inissilluavittarpaa. Torpallaavilluaasiit. Suu. Tassani patippaa. Inaluk taakkunga saamiata tungaanut pigaangami TVK-mi pisassaajunnaavittarpoq. Taamaappoq. Nuanneq. Ai. Uani Nukannguaq Berthelsen sakkortuumik patitsisarmat piareersimaffigisartaramikku sakkortuumik patinnissaa kisianni pakasaalluni. Suu. Sakkukitsumik taamaalilluni akunnattoortillugu. Suu. Akunnattoortillugit AVE. Taakku Nunnu Kreutzmann. Kisianni iluatsinngitsoorpaa. 14-12. Point nikingassutaat marluinnanngorput. Uanilu Justina Kunnak. Justina Kunnak patitsissooq. Aamma ajunngivissumik inissippaa illuatungaani Paninnguaq Larsen. Sakkortuumik. Qanukanneq. Ilnap. Uani kerianngitsuulersoq. Ana, ana. Sippaat. Ana. Inalu aamma iluatsillugu. Inalu torrallaaleqattaarnera nuanniippoq. 11-16. Nikingassutaasut. Tallimat. Nummer 2 kiatilik Justina Kunnak. Aallartitsilerpoq. Aallartippaa. Paninnguup aamma ajunngivissumik pakasaalluni illuatungaani pateriataarpaa Nukannguullu aamma assersuisut eqqorluavillugit arsaq. Anivoq. Suu. AVE taamaalilluni 17-eraqaaq uani ajugaassaguniuk AVE. Tassa unamminermi ajugaassaaq. Aappi. Taakkualu aallartitsisussaat. Taamatut ungasilligaangat normui isigiunnaartaratsigit AVE-kkut eqqaamasugut taamaallaat aamma Paninnguaq. Paninnguaq. Suu. Sakkortoorujussuarmik inissillugu. Assersuisunut tigujuminaattorujussuanngorlugu. Maanna Inussivik innukkiartuaarpoq. Tassa unamminerup tullii aallartittussaassapput ukua naammassippatta paani talerpiata tungaani angutini AVE TVK-lu. Ukua unammisut angutitaat unammissapput. Inaluk. Nalunaaqutaq ataatsinut. Aap. Aana, aamma sakkortunaalaarpaa Nukannguup. 18-12. 18-12 suli illuatungaanut unammineq saassinnaavoq. Aappi. Soorlu aatsaannguaq takuipput. Sættimi. Kingullermi. 24 univillutik unikkaluarmik. Suu. Aamma tassa. Overtrådt. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq. Nukannguaq Berthelsen. Inissilluaavillugu. Aat. Tassa aamma, ila. Uani takuarput tunuani piareersimasuunissaq qanoq pingaaruteqartigisoq. Ja, assersuisut tunuatungaani. Qanoq piareersimanissaq. Soorlu uani Elnap asseriaraa Nukannguaq tunuani piareersimalluarami taamaalilluni. Suu. Arsaq annaanneqanngilaq. Suu. Taamaakkaluartoq pointinnapput TVK-miut 13-19. Inaluk Rosing Larsen. Atistikkuaqattaalerpunarpoq immaqa. Aana, inissilluavillugumi. Uku aallartitsilluartartut piareersimaffigilluanngikkaanni taamatut arsaq tiguniarnerannik nikittoorsinnaavoq sakkortusarmata. Aamma illuatungaani AVE-mi taamatut aallartitsisartoqarput. Saa. Nunnu sakkortujaami. Aana. Paninnguakkut Nunnulu assut. Patitsillartipput. Aana aamma. Ai, illuatungaani arsaq apuutinngitsoorpoq. AVE pointit tallimaannaat amigaatigivaa uani unamminermi ajugaanissani eqqarsaatigalugu. Aakanalu Paninnguaq Larsen. AVE-mi arsamik aallartitsilluni piareerpoq. Aamma tassa sakkortujaami. Arsaq inissilluavillugu illuatungaanilu Inaluk aamma taamatut. Ai. Illuatungaani. Hei. Nunnu Kreutzmann piareersimalluavippoq. Tassa taamannaanna ukua pointit sisamat kingulliit ingerlassappata oqaatigisinnaanngorungajalissavarput. Joo. AVE uani unamminermi ajugaasuusoq. Paninnguup sakkortujaamik. Immaqa jokeri taava. Ilaa. Suu, aatsaat tassani takugatsigu. Suu. Aamma aalipaat misilittagartuugami Paninnguaq ingerlaannaq atunngilaa. Suu. Pisariaqarfiini atulerpaa aatsaat. Suu, taama. Suu. Uani pissanganarsilaaraluaramik. Naligiillutit imminut qaangertaqattaasut pigamik. Sætini siullermi. Timeout TVK, timeoutertuliullugu. Tassa uani AVE-mi arsartut takusinnaasavut nummer 12 Inna Hallmann, taavalu nummer 8, Nunnu Kreutzmann. Taakkua tassa panigiipput. Generation marluk. Aap. Taavalu. Ila kinguaatillu illit arsaqataagaluarussi generation qassiusimassagaluarpisi. Taamaappoq. Arsarneq aallarteqqippoq Paninnguaq Larsen. Nunnu Kreutzmann arsamik. Aammami. Tassami. Suli qummut. Sætti siulia qiviassagutsigu tassa TVK suli periarfissaqarpoq angunnissaminut. Taamaappoq. Aat soorlu sætti siuliani AVE taamaaligaluartoq. Qimaallaatigivaat. TVK-miut pointinnannertik. Ikkumanngiup aallartitsilluarnissaa pisariaqartippaat TVK. Aamma sakkortunaalaarlugu. Anivoq. 16-22. Pointit tingassulaat arfinillit. Kittimanngiup Bianco aallartitsilluarpoq. Naa. Anigaluartoq kisianni illuatungaani arsaq tiguaat. Aamma iserpoq. Tamatumuuna sakkortunaarnagu. Inissilluavillu Nunnu Kreutzmann. Uungi marluk taamaallaat AVE-p amigaatigivai uani unamminermi. Ajugaanissaminnut inuusuttortaat Inaluk A. Zetzen takanna aallartitsivoq. Aamma illuatungaanoorluivillugu. Inaluk Rosing Larsen kisianni pisassaanngiuttarpoq piareersimalluaraangami. Arsamik aallartitsisup tassaavoq Nuka Papi. Nuka Papi. Qanoq taasarnerpaat, Papi imaluunniit Pappi. Papi. Aamma aallartitsilluartariaqarpoq. Illuatungaanili aamma sakkortunaarpaa. Uani malunnalaarpoq Nunnup tungaa paarineqalaarnerulaartariaqarunaraluartoq. Uani isigisatsinni talerpiata tungaa paanip. Kisianni Nuka Papi aallartitsilluarpoq aamma inga tassalumi aamma pointinnallutik. Qanilliartorpaat 19-23. Suli neriuuteqartitsisinnaalluarput. Taamaappoq. Aamma aallartitsilluavippoq. Aana. Suu, aamma pointinnaqqipput 20. 23, point 23. Pingasuinnanngorput. Pissanganaq. Suli qanilliartorsinnaavaat. Nuka Papi. Takanna arsamik aallartitsilluavippoq aamma. Arsaqarmat aallaqqaataaniit tassa kissassertoqarami paani illuatungaani. Taakku kissassertuupput AVE Maniitsormiut aamma TVK Tasiilaminngaanneersut. Uku unammisut pissanganavissumik unammisut. Angutitaat. Illuatungaanut 24. Match point. Pointeq. Uani tiguunikku tassa uani unamminermi ajugaassapput AVE. Suu. Aajuna aalajangiisussaq. Aana. Oj. Ai! 20-24. Taava aallartitsisorissavaat. Nummer 8-mik kiatilik. Nuka Piivaat. Pissanganaq. Kukkunaveersaartariaqarpoq. Tassami. Aajuna, ajunngitsumik illuatungaanerpaa. Nukannguaq Berthelsen sakkortuinnaq. Ei! Tassalumi uani unamminermi ajugaassutigisaat. Atagu aana aallaqqaataa, Aap. Utertinnerani piareersimatitsinngitsoorami. Suu. Kisianni nuannivipput naligiiartorujuupput. Suu. Taamaappoq. Uani Steffi, arsarluarnerpaamik toqqaassaguit illit toqqassagaluarpiuk? Tassa marluugamik, illuatungaani Inaluk Rosing Larsen taavalu illuatungaani Nunnu Kreutzmann. Taakku arlaat tassa toqqarneqarnissaat ilimagivara. Ja. Taakku. Suu. Aamma taamaassinnaapput. Suu. Aalipaaraq uani naammasseriaruni tassa kissasseriartussaa paani illuatungaanut. Dommerit toqqaasimanissaat pissanganaq. Sut. Una unammineq naammassippat tullia malinnaaffigisassarput. Aajuna oqaatigingajaliippara tassa paani aappaaniittut tassa arnani Kangaamiormiut KTVI kiisalu Nuumminngaanneersut PVN uani malinnaaffigissavagut. Tassanilu takutitsilluartutut toqqarneqarpoq AVE-minngaanniit Elna Hallmann. Aamma ajunngippoq. Aap, suu, tassa. Aqutsisorilluaramikku. Suu. AVE-kkut ilaa. Taanna. Tassani 48-nik ukioqaleqqammersoq. Suu, tassani misilittaartuunera. Ja. Aamma pillugu aamma toqqarpoq. Aqutsilluarami arsartutut. Aana, tuiluarannattaani tigullugu. Hin. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq. Uku paani aappaaniittut arnat aallartileriarpata maanngaanniit aallakaatitsinerput ingerlateqqissaarpoq maanna unikaallikkallalaarparput, tassa unammisussaapput Nuumminngaanneersut PVN kiisalu Kangaamiuninngaanneersut KTVI. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballterluni pissartanngorniunneq.